Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako po si Antoinette Eduardo. Asinuya ang bareta sa oras na ini. City Engineers Office, Canaga, may mga nahaman ng rekomendasyon matapos ang pagbabaha kanakalihis na semana. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos ang nangyaring pagbabaha sa siyudad kang Naga kanakalis sa semana, pinagrekomendar kang City Engineers Office na magbakalin dredging machine na pwedeng magamit sa mga saralit na sapa o agihan ng tubig sa Naga para mas marikas na makabulos ang tubig uran as in day matipon tulos. Ang mga long-term solution ta dyan, number one, talagang magkauga na kitang dredging kang Bicol River up to the mouth sa San Miguel Bay. Kung talagang gusto tang may improvement sa drainage system. Saro po yan. Iyo po yan ang pinaka-major outfall kang drainage ta. Unless dai po niyo madredge. Hagad manida ang tabang ka mga opisyal kang barangay para tukduan ang seda mga residentes na di mag-apunin anuman na klase ng basura sa mga sapa o salog. We are calling on all barangay officials to really help us also in maintaining our drainage system. Talaga kung sa tuya kayang hilingon mo, outright magbuka ka kang sa tuyang mga drainage caps or itong mga manholes, mahiling mo talaga may basura siya. Asin kung igwanin masalawig na solusyon sa pagbabaha sa Naga, iyo ang mas pagpapararom kang Naga River o Bicol River. Ang sarong recommendation man dyan is for the procurement of dredging machine. Portable lang siya na kaya tang ilaog sa mga small waterways like Sagup Creek. Minsan daid na kaya kang manpower, dapat may equipment intervention na para talagang maging efficient and effective ang satuyang magiging solution. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, PNP sa Banwaanin Pasakaw, Camarines Sur, higot na ipinapasunod ang curfew for minors. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Burubanggian ginigibong pagpapatrolya kan Philippine National Police sa Pasakaw tanganing may inspeksyon ang magakaparang ang mga computer shop asin iba pang pigtatambayan kan mga kahovenan yung bangi lalo na pagabot kan oras na alas 10 sa Banwani na Pasakaw basalo naman sa mahigot nidang implementasyon kan curfew sa lugar. Sigun kay Police Captain Glenn Lucias, ang Deputy Chief of Police kan PNP Pasakaw, tanganing maiwasan ang insidente o krimen na embelto ang mga kahobenan, iniman ang regular na ginigibo kan ng mga otoridad sa Banwaan. Saro po yan sir sa pagkukondensar po kang Pasako MPS na patrolya po pagbanggi. 10 po pataas, iba po yan, saro pong porspos kayan. Sa implementation po kang curfew sa mga minors. So sarog mi po sa pig-check ito pong mga tindahan, mga stores na iba pong video game. So kasubanggi po nga pig-advise mi si may mga kagsadire to na pag na alas 10 na porolin na si mga minor iba po kitang curfew. Sa sendang assessment, mayo pa man silang nadadakop ngunyan ng mga simana na minor de edad na nagbalgar sa curfew sa ginibong pagpapatrolya sa Banwaan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ng mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.